เรียนภาษาอังกฤษฟรีที่เว็บไซต์ tonamon .com ดำเนินการสอนโดยอาจารย์ต้นอมร ปริญญาโท ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระหว่างประเทศ 20 ประโยคภาษาอังกฤษเพื่อบอกว่าฉันพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะ I speak just a little English. I speak just a little English. I speak just a little English. ฉันพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย My English is very basic. My English is very basic. My English is very basic. ภาษาอังกฤษของฉันเนี่ยอยู่ระดับพื้นฐานมากๆเลย I have limited English skills. I have limited English skills. I have limited English skills. ฉันมีทักษะภาษาอังกฤษที่จำกัด I'm just starting to learn English. I'm just starting to learn English. I'm just starting to learn English. ฉันเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ My English is at a beginner level. My English is at a beginner level. My English is at a beginner level. ภาษาอังกฤษของฉันอยู่ในระดับเริ่มต้น I know only a few English words. I know only a few English words. I know only a few English words. ฉันรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเพียงแค่ไม่กี่คำ My English is not very good. My English is not very good. My English is not very good. ภาษาอังกฤษของฉันไม่ค่อยดี I can only speak a little English. I can only speak a little English. I can only speak a little English. ฉันพูดภาษาอังกฤษได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น I'm not fluent in English. I'm not fluent in English. I'm not fluent in English. ฉันไม่คล่องภาษาอังกฤษ English is not my strong suit. English is not my strong suit. English is not my strong suit. ภาษาอังกฤษไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับฉันเลย I have a small English vocabulary. I have a small English vocabulary. I have a small English vocabulary. ฉันรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนิดหน่อย My English proficiency is low. My English proficiency is low. My English proficiency is low. ความสามารถทางภาษาอังกฤษของฉันมันต่ำอะ I can only manage basic English conversation. I can only manage basic English conversation. I can only manage basic English conversation. ฉันสามารถจัดการได้แค่การสนทนาภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานเท่านั้นล่ะ I struggle with English. I struggle with English. I struggle with English. ฉันต่อสู้ดิ้นรนกับภาษาอังกฤษนะ
I'm still learning English. I'm still learning English. I'm still learning English. ฉันยังคงเรียนภาษาอังกฤษอยู่ I have a limited grasp of English. I have a limited grasp of English. I have a limited grasp of English. ฉันมีความเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างจำกัด I'm not confident in English. I'm not confident in English. I'm not confident in English. ฉันไม่มั่นใจในภาษาอังกฤษ I'm not proficient in English. I'm not proficient in English. I'm not proficient in English. ฉันไม่ชำนาญภาษาอังกฤษ I can only communicate in simple English. I can only communicate in simple English. I can only communicate in simple English. ฉันสื่อสารภาษาอังกฤษได้แต่อังกฤษง่ายๆเท่านั้นแหละ English is not my first language. English is not my first language. English is not my first language. ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแรกของฉัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ และสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนฟรีที่เว็บไซต์ต้นอมร .com